Ngewe mugende narira ingegera zitari zanjye jamais. Vande ya ndwara yawe iragarutse. Baba we koko ndabigenza. Akomana kuki koko watumye turuha gutya koko. Mukuru wacu yatwirukanye wadufashije koko. Nuseka kwirukanye ukabuje kunteba. Mupfe nyine nakundi ubuse nagufasha iki? Mana yanjye none se bigiye koko mana we. Ndimo byanjye bigiye koko mana ya. Amazi yazanye kumara. Kwihagurukira tugende. Agiye kunyaranza bibo. Yesu we use ntamwishe uramwishe. Garuka hano uzi ko apfuye uramwishe. Tuka yishe umuntu mutabare. Mugende. Ngewe mugende narira ingegera zitari zanjye jamais. Mutseho Nuseka kwirukanye ukabuje kunteba. Mukuri murumuna wanjye yarwaye ya ndwara yiwe. Iyihe ndwara? Yarwara kanze. Nose kutajya oya ndi koko watubabare kudufasha nukura Shanje narakubyaye aryamye haraye. Indu haryamye. Murumuna wawe. Mupfe nyine nakundi ubuse nagufasha iki? Uze basi wadufashe. Ngufashe ute? Shanje nago ndi kuruwa ruje. Sibyo? Umva genda wegenda bibi. Kigali bari kibaye indukuzaniye amazi. Indege kanyazo duyisana. Mana we. Abani ahubwo suje Jeje abani batubuzi bi Kigali basakiryamisha impande y'abantu birarabona twarefo nta soni. Ibyuma byanjye ndekura. Yewe mugabo byo ni ibyuma byanjye. Manzi ibyo byuma ari byanjye ariko se bwo bamba bari. Byo pushituze bro. Ujye uzana nabikuye. Uzana usenge nabikuye. Agiye kunyaranza bibo. Yesu we use ntamwishe uramwishe. Garuka hano uzi ko apfuye uramwishe. Tuka yishe umuntu mutabare. Yishe umuntu garuka.